Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива пайщиктарын кытта көрүстэ. Сүбэ мунньахха кооператив былырын үлэ хайдах барбытын уонна үп-харчы боппуруоһун отчуоттаата. Маны сэргэ сыл түмүгүнэн таһаарыылаахтык үлэлээбит пайщиктарга анал бириэмэлэри туттардылар. Ол курдук сылгы сүөһэтин туттарыыга үүт ыамыгар бастыҥнар ааттаннылар. Амма тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива тэриллиэҕиттэн күн бүгүн 74 пайщиктаах. Кинилэри кытта ыкса үлэлэһэн тэрилтэ эккэ-үүккэ үрдүк көрдөрүүнү ситиһэр. Сыл аайы маннык сүбэ мунньахтары тэрийэн, сыл устата бастыҥ үлэлээхтэри бэлиэтиир, инники былааннары ылынар. Дьыл-дьылга тэҥнэспэт диэки холор 14 сылга ыарахан оҕустар этэ, 14-15 сылга ити уопсай политика баран үүт сыаната үрдээн, уонна оттон хөпкө үп хаччы кэлбит буолан, биһи быйыл прибыльно үлэлээтибит диэн сыаналаан олоробут. Сатаҕай нэһилиэгин олохтооҕо Василий Никитин бааһынай хаһаайыстыба тэринэн үлэлээбитэ сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Василий Андреевич ынах сүөһү иитиитинэн дьарыктанан сүүстэн тахса хороҕор муостааҕы көрөр. Фермер былырыын 5-6 тонна үүтү туттаран бааһынай хаһаайыстыбаларга кыайыылааҕынан таҕыста. Айаннар кыһыннар дойканан ыйбыт. Ото биир ол биир өттүнэн үүт хаачыстыбатын тупсарарга биир төһүү күүс буолар буолар дии. Биэһин төбө убаһаны туттаран Анатолий Баишев салайааччылаах Давидов хаһаайыстыба. Ынах сүөһү этин туттарыыга хүрбэ сэттэ төбөттөн 348 орто ыйааһыны туттаран Болугур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива бэлиэтэннилэр. Биир хаһаайыстыбытыгар 618 ынах сүөһү бар, бары суганныын. Ыанар күүс биэһин, билим туох сүүстэн тахха ынах төрөөтө, 112 ынах төрөөтө. Көрсүһүүгэ кооператив сокуоҥҥа саҥа киирбит уларыйыыларга тохтоон иһитиннэриилэри оҥордо. Итиэннэ пайщиктарын кытта сүбэлэһэн инники соруктары ылынна. Лия Станиславская, Михаил Умшанов, Саха телевидениетэ, Амма.